Baada mwanamshe wiya hafa. Première chose, e entourage wahahe waifanya wa supprimer compte yahahe. E compte ya Facebook yahahe isupprimewa. Haina pvahanu waka compte yahahe isupprimewa. Pourquoi? Parce que waka udjua ukana ze. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Il y a quelques heures, tsika upvira mbapvi harimwa ze réseaux, tsiono le photo lahe mwanamshe watru woyi, Zali. Harimwa ze média pia wanose ukana hafariki. Alhamdulillah, ye dua rimwombeyao, Mnyezi Mungu yamrehemu, yamlaze pvwema, yamsamihe makosa yahahe, yamdjaanliye yake mengoni mwa wandru ikao ngwadjo hundrana ne shirumbi sha Mnyezi Mungu biidhnillah. Sha harimwa e video yinu tsikandza nifanye rappel ilo muhimu. Ngamdjuwao ze ndrongoo zadjiri baada mwanamshe wiya hafa. Première chose, e entourage wahahe waifanya wa supprimer compte yahahe. E compte ya Facebook yahahe isupprimewa. Haina pvahanu waka compte yahahe isupprimewa. Pourquoi? Parce que waka udjua ukana ze contenu ikao ni mwanamshe hatru yaka uzi proposer, kazidjo permettre zibaki baada umfariki wahahe. Yapvo ika aula wazi supprimer. Tsiono harimwa video ilo harimwa mparano wa Mayotte, pour laquelle mwanamshe hatru haka udji exprimer yapvo. Basi ngapvo commentaire zatimizi djana zilo yapvo, hena mtsu bakana supprimer la vidéo, supprimer la vidéo, supprimer la vidéo. Ba hafariki, ba hafariki. On n'est pas là pour juger quelqu'un. Mais, rappel yaho wanashe hatru ikao ngwadjihundrao harimwa e réseau yinu. Zali kadjaka mdru mduhazi. Zali kadja waswili maha 30. Elle était jeune. Belle. Haka uprofiter vie yahahe. Mais est-ce que ngapvo mdzima hormasi yaka ufikira ukana, yani, il va nous quitter si rapidement? Est-ce que haka udjua ukana harimwa e jeune âge yahahe yinu, c'est le moment de partir? Mnyezi Mungu namrehemu, yamlaze pvema, yamsamihe madhambi. Mais, mes chers frères et sœurs, ndrongoo nne ngebidi uzidjue duniani pvanu. E ndrongoo ya mwando, ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Haina ndrongoo wambao, na haina ndrongoo ifanyao ngazandzihwao. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Haina kalima, haina itrendwa, haina uzifanyao ngazi inscrivewao, ngazandzihwao. E ya pvili, ndo ukana hindri. Eka wakati udja, kapvatsi za uredjei dingoni. Kapvatsi za uredjei dingoni. Eka wakati udja. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambia harimwa e Qur'an. Haka honesa baadhwi ya wandru wakati wadjoka ufariki dunia, basi ngwadjo hamba ukana, رب ارجعون, bo Mnyezi Mungu redjeze duniani. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Beka tsiredjei duniani, ngamdjo nafanye ndjema, ngamdjo na rectifier, ngamdjo nafanye kadha, ngamdjo nafanye kadha. Tsika tsileviha ne dunia, tsika. Mnyezi Mungu ngudjo djibu, nambe, كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. La, kapvatsi za uredjei duniani. Wakati uhisa. Ukana ye temps ya ufanya amali ndjema. Ukana ye temps ya ukana u accomplisse izo ikao ndo Allah Jalla Jalaluhu yahu amrisha. E ya raru, ndo ukana hindri. Ze réseaux zinu, ce sont des archives. Yani ze réseaux zinu, zinu archives. We udjo publier mba hindru, harimwa e réseau yaho, harimwa e compte yahaho. Leo, wandru wa commenter. Baada ya maha miraru, maha mine, wandru wende watowe archive ila, warudi wa publier. Na zila ndrongoo zapvira hale, rilo na maha na maha. C'est-à-dire que l'internet, miongoni mwa ze effets positifs, ndo ukana eka hufanya ndjema, toujours ze ndjema zila ngazitsodo répéter. Wefanya mbi, répéter. C'est comme ça. E ndrongoo ya nne, Ndo ukana hindri. Djoka, ngodjoka ulawa. Kutsudjuwa endi, elewe maudu, ngodjoka unda wakati ya utubia. Ngodjoka unda wakati ya udjirepentise. Kusema Allah Jalla Jalalu. Tu ne sais pas. Donc, ngawe harimwa msafara, kutsudjuwa elera ndayipvi, wakati ndayipvi, ngawe harimwa o msafara wu. Apvo nge bidi upréparer bagage yaho. Upréparer ne zadi yaho. Wakati udjoisha kana, apvo bidi undje harimwa avion. Shamba kana, ndjawa hina djipréparer. Mwenyezi Mungu narehemu mwanamshe hatru, yamsamihi mapvotro yahahe, yamwa accueillir harimwa zembeli zahe Allah Jalla Jalalu, he shirumbi shahe. Hauka mndru udjo ufanya mbi, hafanya makosa, sha heze rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zo zindji. رحمتي وسعت كل شيء. Yaani rehema yahangu idépasse zinu zontsi pia. Hata Mwenyezi Mungu harudi hamba harimwa hadisi al-qudsi ukana ze rehema zahahe zidépasse usi wahahe. فهو الرحمن الرحيم وهو الغفور الرحيم. Narombe Mwenyezi Mungu yam accueillir he shirumbi. He shirumbi shahahe ne ze rehema zahahe. إنه ولي ذلك والقادر عليه. آمين.